everyone, welcome back to my channel and thank you so much for tuning in. Baba Mseleke o khopetse Maqele le mosadi ya mathomo a mmotsa gore o nyaka go hwetša mosadi ya mafelo we le gore ba šitše ya monyaka o re ga mo kgopele o ba mmotsa fela Maqele a thoma gana a bolela gore tlase ge šitše ipšhatlegile go na le gore o ka e kgomaganya ya boela gape. Maqele o bontšha ile gore ke motho e leng gore o kwele bohloko ka morago ga polygamy e leng gore e bile gona ka gare ga motse ya gagwe jwale ga a sa e tsena o re ge e le gore Baba Mseleke o tliša mosadi yena wa mogala se se le se se e leng gore se a diragala ka motseng wa gagwe. Baba Mseleke a napa a mmotša gore le Sebindi le yena o tlo nyala jwale a tlang go patela lobola o tlo ra gore yena a sheshe a dire ka pela gore ba tle ba kgone a ska tla shalana le ngwana ka morago a tla nyala ka morago ga ngwana so o ba nyaka di blessings for mamkhulu a re yena se se le se se diragalang yena ga ana bothata ebile ga a sa e tsena go bonagala gore mmeola o kule bohloko go tloga kgale ka se e leng gore Baba Mseleke wa se dira mmaeni yena o kwagala gore o tšhentšitše monagano o re yena go sa ne le mo e leng gore o ya gona o dumellana le Baba Mseleke ga nyala mosadi o mongwe wa mafelelo. And then Makhumalo yena a senke a ganana le gore Baba Mseleke a be le mosadi o mongwe o mo file di blessings o dumela gore Baba Mseleke a be le mosadi go gana Mangwabe a nnoši so Baba Mseleke a bona gore a ntšhe Mangwabe di outage le yena a kgone go boledišana le yena ka taba gore yena o nyaka go nyala mosadi o mongwe wa bo 5 wife number 5 a re o nyaka mo patelela ene o boletše gore yena ga a sa tlile go ba kgopela o tlo no ba botša fela gore yena wa nyala a senya go kgopelana le bona selo ka gore ke gale mola ba kgopela ba ntše ba gana ba ngapana le yena a senya go ngapana le motho o no nyaka gona ba botša fela ene ke ga e fa Sebindi maile gore Sebindi le wena o dire ka mokgo ke dirang ka gona o se ke wa go ka basadi o ba botše fela and then o tla bona dilo tša go di tlo sepela ga botse ska ba theletša ka mosadi e fa molao ge o ba fa molao ba tlo dira se e leng gore wena wa senyaka. Sebindi ka ga thabile a se ga a segela godimo a bontšha gore o enjoya taba ya isithembu kare tjo lo mntana lo hai wenza kakhulu man Sebindi o dira ga kudu ke nyako le botša maka taba gore yena a tla kgahle ke gore o nyako go tsena go isithembu isa le mošimane ai a retse mohlomongwe nna ke kwešiše gore isithembu ke eng ka gore ba re ge o seng go tsena ka gare ga isithembu ka se se kwešiše bokaone bja sona ba ba se tsebang ba re isithembu a se na le bothata se no nyaka ge le gore lena basadi le a hlomphana monna o na le tšhelete monna ga a rate basadi jwale nna ke fele ke ganana le sona ke re monna ga a rate basadi jwang e le gore o tla le basadi ba bang ge a šala e tliša girlfriend e nngwe o re gore o rata basadi motho ba re wena ga o se kwešiše ke swanetše gore le nna ke no amogela gore ga ke se kwešiše ke seke ka ba ka gatelela batho ba e leng gore ba se rata ebile ba ka gare ga sona ebile ba bang ba nyaka go tsena ka gare ga sona ka gobane ke bophelo le nna nka no go tša ka le la matšatši 10 years coming ke tsene ka gare ga sona goba go tseba mang le nna tlabe ke dumetše ke le ka gare ga isithompo goba wena ke tla reng jwale ka gore Sebindi ko wa gapeletša gore yena o tlo tsena ene Baba Mseleke o serious le a gopola gore Mangwabe o ba sa nyako go fa Baba Mseleke inkomo ka gobane yena ke yena mosadi ya mafelelo at last go feleletša go lela yena ka gobane Baba Mseleke o bantše yana o mo lebelela ntše ya gana gante yena o a tseba gore kae o khona o mamncane ene e bona go sonkela ka mokgo o tsebe gore o gona o e leng gore o a dira tše e leng gore ke a dinyaka ga le hlole ngapangapana le lebelela kwa le nsonkela tsebang gore mamncane o gona and ge e le gore le yena a fitlha o tlo dira tšona tšeo tša go swana le tše lena le di dira ko nyaka o mongwe ke tla phela ke nyaka go fihlelela le tlo theletša gore nna ke le Baba Mseleke ke nyaka eng go ba ga ke nyakeng jwale basadi ba ga Mseleke go a thabiša ge e le mamkhulu yena o bontšha e le gore nto ya gore Baba Mseleke o tla le mosadi ga e rate mara o no dumela ka gobane o tla reng ene Baba Mseleke o boletše gore mamkhulu Maqele ke kgalantše a ganana le taba gore yena a tsene ka gare ga isithembu ka nako a ne le Masaole so yena ke yena Mseleke wa gapeleditšeng gore ile gore o nyaka o feleletša a gapeletša gore yena o tsena ka gare ga isithembu jwale Makhumalo ke mosadi o e leng gore ga na bothata le isithembu ebile ga le ga re selo ga bona Makhumalo o na le pelo e botse ka gare ga isithembu wa se kwešiša ebile ga a bone isithembu ke bona basadi bao e leng gore ba kgona go kwešiša gore isithembu ke eng ge re bolela ka bo Makhumalo nna be ke ipotša gore Mangwabe wa kgona go kwešiša gore isithembu ke eng ka ge e le gore ka dinako tše ntšho ke ra senya ko robala le Baba Mseleke ke re mohlomongwe ga senya ko robala le Baba Mseleke ka lebaka la gore ga nyake
ke lebaka ke gore o tsene ka gare ga Ixtempwe, ene o tsene ka gare ga Ixtempwe ke re nako nngwe o ka no robala le monna, nako nngwe o ka no se robale le yena. Jwale ke re o se kwešiša ka mokgwa o gane ae Makhumalo ke yena a se kwešišang ga botsebotse, ebile ga ana bothata le gore wena Baba Mseleku o dira eng. Ke mosadi o e leng gore o ikemetse wa itirela go bontšha e le gore o a diragala, tšhelete ya tsena ka gare ga motse ya gagwe. Taswa e le gore ga a bone e le gore o ka re Ixtempwe ke bothata ka gore monna ba wa tseba o tsenang tša tseba gore Ramošera bjale ga na le bothata le Mmamongane e leng gore o tlotla. Mmangwabe ke yena a nnoši e leng gore o šetše morago a sa nyake gore Baba Mseleku a dire go swenka mola ga gagwe. Re tlo o bona ge nako e ntši ya gore o tlo o swenkana ka gobane Mmamongane o tla ba le gona. Baba Mseleku o rile o sa ya go mmontšha Mmaqele, gomme ba fetše go mmontšha Mmaqele ke gona mo e leng gore re tlo mmona, re no bona mmele ka mokana ra se bone sefahlego. Ke re hamba wena ko o nyakile o tshwana le Mmangwabe, body ele e nyakile o tshwana le ya Mmangwabe. Ke re Baba Mseleku ka re o na le taste one ya go nyaka o swana le ya Sebindi. Sebindi o tšere taste ya papa gagwe. Basadi ba ba nyakang ba nyakile ka ba shape tša bona di nyakile go swana mana. Le a dumiša ke tšona tšeo tša Thando Ixtempwe. Thanks so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Tada.